Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masi, runa masi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Tiempo Bolivia nisqata paykuna wichaychimunku mosoq video canalninman chayta qhawarinanchis tiyan. Chantapis mask'arini yachayta paykunamanta mana tarinichu. Paykunaqa mana takenqankuchu sapaq waj grupowan takenqanku chay grupo karisan Virus de Amor nisqa chay chaymantas mask'allanita biografian ma yachanichu. Ichapis qankuna chay iskay grupos riqsinkichis sumaqta qankuna qhalqarimuychis chayman hina tukuy ñawiranqanku i paykuna takiranqanku conmigo ya perdiste noqawanqa ñapis chinkarqankiña nispa i chayta uyarikusun chayman hina qankuna yachankichisña. Imatachus noqa qhawarispa t'ukuris chayman hina nimusqaykichis. Kunan parlaris kastilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Tiempo Bolivia porque ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal, de las cuales yo voy intercalando con los otros grupos que han subido también vídeos nuevos. Así es que, que hay cantidad de vídeos nuevos, uf, muchísimos. Estoy subiendo poquito a poco, todos los días, dependiendo de las sugerencias que me han hecho. A veces he dado 3 en un día, a veces 2, según eso voy subiendo también los vídeos nuevos. Tiempo Bolivia no va a cantar solo, va a cantar con otro grupo que es Virus de Amor, que tampoco no conozco. A Tiempo Bolivia sí ya anteriormente he reaccionado, por eso tengo sus vídeos nuevos. Virus de Amor no sé, ni de dónde es, si es de Bolivia o no, no lo sé absolutamente nada, porque tampoco he encontrado información de los dos grupos. Ellos van a cantar conmigo ya perdiste, sería Noqawanqa, ñapis chinkachirqankiña. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles, así también ustedes pues comenten. Ahora sí, empecemos. Estudios Royce, productor audiovisual. Dice Virus, Alex Vega Virus. Es el Cristo de la Concordia, es en Cochabamba, mi llaqta, es la ciudad de donde yo soy, y de ahí, oh, de un pueblito. Y Tiempo Bolivia sería, ¿no? Ahí vamos a seguir. Conmigo ya perdiste, noqawanqa ñapis chinkarqankiña. Ah, qué romántica estoy hoy, no lo sé por qué, será porque los carcas me han dejado con ese dolorcito en el corazón, no lo sé. Ah, qankunapis llaqta masi yachasqankichis, imaynatachus nimurisani kuntitan, sonqoy p'akisqapis kanman hina, kunan qhawarina takiyta. ¿Vienes a pedir perdón? Mírame, ya no soy el mismo de antes. Conmigo ya perdiste. Caporales. Virus de amor. Alex Vega. Vienes con tus falsas palabras, vienes con tus lágrimas falsas. Ya no te creo, pierdes tu tiempo. Crees que caeré en tus mentiras, ves, ya no soy el mismo de antes. Aléjate. Conmigo tú ya perdiste, conmigo ya te jodiste. Si tú fuiste quien se marchó, ahora vienes, pides perdón. Conmigo tú ya perdiste. Una canción muy bonita, también cortavenitas, pero muy alegre en ritmo caporal. ¿Qué puedo decir de las personas que dicen, dame tiempo, que estoy muy confundida, que no sé qué? Y van a buscar supuestamente el amor que han conocido y luego vuelven como perros arrepentidos. Con la cola entre las piernas, ¿no? Como se dice. Y a veces llegan tarde porque la otra persona dijo: "Bueno, me dejó porque yo también buscaré de otra persona su cariño, no sé, buscaré algo", o simplemente deja de amar, ¿no? Ay, no hagan eso. Así como dice la canción, ya perdiste. Llaqtamasis, kay takiy sumaq, imaynatachus kay taki caporalespi takirimunku chayman hina nin: "Qanwan noqawan chinkacharqankiña tukuy imapis, kunan ama mask'awaychu, imarayku qan riporqanki, kunan kutirimusanki waqaspa, mana, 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 ima munanchu, kunan ripullay", nin. Chayta sumaqqa qankuna t'ukurinaykichis tiyan hina ruwaspaqa. Wakinkuna ninku: "Man, kunan mana sumaqtachu apanakusanchis, tiempo qoriway, kay uj killa chayman hina imaynachus riwasun chayman hina kutimusun". Chaywan saqaypuychis, ripuchun, wajpi mask'akuychis. Mana, mana. Ama mask'aychis, sanuyakuychis sonqoykichis, ari mask'aychis. A ver, aquí vamos a ver qué dice. Letra y música, Gary Arroyo Solís. Conmigo ya te jodiste, si fuiste tú quien se marchó, ahora pides perdón. Vienes con tus falsas palabras, vienes con tus lágrimas falsas, ya no te creo, pierdes tu tiempo. Crees que caeré en tus mentiras, ves, ya no soy el mismo de antes, aléjate. Conmigo tú ya perdiste, conmigo ya te jodiste, si fuiste tú quien se marchó, ahora vienes, pides perdón. Conmigo tú ya perdiste, conmigo ya te jodiste, si fuiste tú quien se marchó, ahora pides perdón. A ver, les voy a enseñar. Aquí si sale, no. Ahí. Un poquito vamos. Ahora sí. Este es el cantante de Tiempo Bolivia, que yo ya, como he reaccionado a sus canciones de él, es él. Y este yo creo que es, evidentemente, de Virus de Amor. Este cantante tiene, para mí, que tiene el mismo timbre de voz de los Chilajatun. No sé si ustedes... No, a ver, no estoy diciendo que es igual. Puede ser el timbre. Igual el timbre puede ser bajo o alto, pero me gusta. Tiene una buena voz. A The Virus de Amor lo estoy conociendo por primera vez. Transmite, no está nada mal. La forma de cómo se expresan, tienen una seguridad a la hora de hacer los vídeos. Eso es, se nota que ya tienen bastante trayectoria, porque aquellas personas que están haciendo por primera vez, como yo cuando he empezado, hasta hoy en día sigo nerviosa, pero aquellos que ya pasan años y años, se hace poquito a poco el maestro, como se dice, ¿no? Y aparte de eso, yo creo que Virus de Amor es un grupo de cumbia, porque el inicio ha sido cumbia, y luego ha entrado lo que es el andino, una cumbia andino, pero el ritmo caporal, puedo decir. Si es que no estoy equivocada, porque saben que lo que yo siento y pienso les digo. Yo no soy una enciclopedia para decir eso es. No, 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 no. Aquí estamos para reaccionar, para sentir y decir lo que uno siente, ¿no? Noqarini llaqtamasis kay qhawarishankichis iskay takiy runa, kay takiy runa kanman kay Tiempo Bolivia nisqamanta, kaytaq Virus de Amor nisqamanta. Kay nini imaynatachus takisqan yuyarichiwan kay imaynatachus Jonathan Hermosa ni kay ch'ila hatunman takirin, kikin kanman chay rima simiynin ninman. Imarayku chaymi yuyarichiwan. Sumaq takin. Chantapis kay Virus de Amorman takillantaq sumaq iskayninku sumaq takirinku. Chayman hina chaqrunku niman imaynatachus qallarin cumbia, chayman andin chaqrurinku kay taki ritmo caporal, sumaq. Chayman hina uyarikushanchis, chayman hinataq paykuna llank'ayninwan sumaqta rishanku. Imarayku paykuna thurusña kanku takirispa. Nuqa imaynatachus qallarirqani uchhikitaman uchhika p'inqakuspa, mana p'inqakuspa wicharichimuq kani videota. Kunan uchhikitaman uchhika astawan sumaqña kallpayakushani. Paykuna mana, paykuna sumaq thuruq takirinku sumaqta. Imarayku unayñachá llank'anku kay takiywan, chayrayku kunan uyarinallapuni. ¿Quién se marchó? Ahora pides perdón. Conmigo tú ya perdiste, conmigo ya te jodiste. Si fuiste tú quien se marchó, ahora vienes, pides perdón. Conmigo tú ya perdiste, conmigo ya te jodiste. Si fuiste tú quien se marchó, ahora pides perdón. Woohoo! Todos los lugares que están enseñando, o sea, la locación es en Cochabamba. He visto la Plaza 14 de Septiembre, la iglesia, luego el Prado donde están las banderas. Algunos lugares voy conociendo, pero otros ya han cambiado mucho. No puedo decir exactamente, sí puedo decir que es en Cochabamba, eso sí. Noqa nini llaqta masis maypichus kay videos ruwanku, kay llaqta rikuchimusqanku chayqa Cochabamba, qankuna yachankichis imaynatachus chay wasi Willkachakana wasi rikuchimunku, chay Plaza 14 de Septiembre, chantapis Prado banderas chaypi karisan, wiphalas nisunman, wiphalas karisan chaypi, chayta rikuchimunku, chayta riqsini. Kunan kay wasi rikuchimunku chaykunata manaña yuyanichu, imarayku unayña marinichu llaqtaman. Kunan wajinaña, chayman hina qankuna yuyarispa riqsinkichis chay qillqarimuychis, ¿sí? Kunan qhawarinallapuni imapichus tukukunqa. Oh. Ahí los agradecimientos, todas las personas, que también Zambos Caporales son los que han bailado, otra fraternidad. Banda invitada, para que vean, ha habido una banda también después. Banda invitada sería Harmony Music Band. Bueno, Time Producciones, el número, ahí todo aquellas personas que quieran tener información de estas personas, ahí dejan teléfonos y todo, pues voy a dejar el link del canal de Tiempo Bolivia para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando también a Tiempo Bolivia. Cuando vayan a sus canales, curioseen un poquito, como yo digo, vean todos los vídeos que tienen, así según eso, para que pidan también, no se queden, no vayan y vean este vídeo, sino métanse un poquito más adentro, porque así vamos a apoyar. Noqa nini llaqtamas qankuna rikurinkichis, pichus kay videos ruwanku, pichus runa masichus tusunku, tukuy ima chaykunas uqharimunku, bandaj sutintapis uqharimuni, qankuna yachanaykichispaq, ñawrini niyman, chayman hina yachankichis qankuna. Hinallatataq saqesaq kay link, kay Tiempo Boliviaman rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichis, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun kay taki runastapis, ama qhipakuychischu. Kunan qhawaririshanchis, rinaykichis tiyan canalninman, chayman hina llank'asun, chayman hina yanapasun, chanta qhawarichis ima videoschus tiyan canalninpi, chayman hina mañamuychis, noqa apamunaypaq qhawarikunanchis. Kaykamalla allin pacha llaqtamasis waj video kan.